Ни өчен беҙ мусульман? Кемдер әйтер, беҙ мусульман, сөнки ата-бабаларыбыҙ беҙҙең ислам динендә булған, өләсәйем намаҙ уҡыны, ҡартатайым ураҙа тотто, ти. Кемдер әйтер, беҙҙең йолаларыбыҙ, бөтөн ғөрөф-ғәҙәттәребеҙ ислам диненә бәйле, эшләгән эштәребеҙ, никах уҡытабыҙ, Ҡуран аштары үткәрәбеҙ, исем ҡуштырабыҙ, джиназа уҡыйбыҙ, шуға мин мусульман тип әйтер. Ләкин аслында уйлап ҡараһаҡ, иң дөрөҫ яуап булыр, мин мусульман, сөнки ислам дине ул хаҡ дин, Аллаһтан беҙгә ебәрелгән китап, изге Ҡоран Кәрим ул хаҡ һәм пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям хаҡ динде беҙгә өйрәтте тип. Шуға күрә иң дөрөҫ яуап шулай була. Беҙ исламды хаҡ дин булараҡ ҡабул итек. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ул диндә булған өсөн түгел, ысын тура юл Аллаһтың күрһәткән һүҙҙәре өсөн. Һәм дә пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллямдың бер хәдисе бар, унда әйтелә, әгәр ҙә һеҙ теләйһегеҙ икән, пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям һеҙҙе ҡулығыҙҙан тотоп йәннәткә индерһен тип, ошондай һүҙҙәр әйтер кәрәк ди. Ниндәй ул һүҙҙәр? Әгәр ҙә кеше 3 тапҡыр иртәнсәк һәм 3 тапҡыр кискеһен ошо һүҙҙәрҙе әйтһә, пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям уны етәкләп йәннәткә индерер ди. Ошондай дуға эшләр кәрәк. Радиту биллаһи раббан ва би ислами динан ва би Мухаммадин набийян. Мин ризамын ти Аллаһты үҙемдең Раббым итеп таныуға, ислам диненде үҙемдең динем булараҡ ҡабул итергә һәм дә пәйғәмбәремде Мөхәммәд булараҡ ҡабул итеүгә ризамын. Ошо һүҙҙәрҙе кеше әйтһә, ысын күңелдән, Аллаһ субхана ва тағаланың Рәсүле әйтә, мин ул кешене ҡулынан тотоп йәннәткә индерермен ти. Шуға күрә беҙҙе Аллаһ субхана ва тағала ошо дин менән ҡыуандырҙы, бүләкләне, тоғро булайыҡ ошо дингә һәм дә ислам буйынса йәшәйек. Ассаламу алейкум.